Tameidiau o ymchwil tar, ymchwil athro dan hyfforddiant gan y tîm y tu ôl Emma and Tom Talk Teaching. Felly, croeso I episod nawr o Tameidiau ymchwil. A mae'n bleser cyflwyno myfyriwr Cymraeg eleni i'r podlediad yma, sef Rhydian Williams. A mae Rhydian yn gwneud y cwrs tar Cymraeg uwchradd eleni. A mae fe yma... So, yn gyntaf, diolch yn fawr I ti, Rhydian, am dy amser di ac am ddod I mewn ar ddiwedd y flwyddyn nawr I drafod dy asyniad. Ond oeddwn ni eisiau dewis wedyn rhywun oedd wedi cynhyrchu asyniad o safon, wrth gwrs, yn asyniad un, ond hefyd o ran natur y thema, oedd wedi dilyn thema sydd yn bwysig iawn o safbwynt y sector cyfrwng Cymraeg uwchradd. Felly, yn gyntaf, diolch yn fawr am dy amser di a'r cyfle nawr I ti drafod dy asyniad cyntaf, asyniad un. Problem. Felly, yn gyntaf, gan I ddechrau, yn agor y drafodaeth, gyda ti yn esbonio, beth oedd teitl, beth oedd ffocws asyniad un, a pa gamau oedd ti wedi dilyn I gyrraedd y pwynt yna? Fy nheitl I ar gyfer yr ymchwil ar yn arbennig oedd pa ddillau gallai thrawon I defnyddio wrth fynd i'r afal ar her o Trosglwyddo'r Gymraeg y tu hwnt i'r Ystafell Ddosbarth. Felly, y prif bwrpas yr ymchwil oedd canolbwyntio beth oedd yr meddylfryd negatif ymhlith disgyblion yn ysgolion ddwyrain Cymru mwy na lai. Neu yn y de yn gyffredinol dwi'n teimlo pan bod yr defnydd y Gymraeg na ddim yn cael ei ddefnyddio ymhellach a tu hwnt o'r Ystafell Ddosbarth. A jyst ar ganfod yr hysyma a'r prif esboniadau pan bod hyn yn digwydd oherwydd yr daearyddiaeth a'r hanes yr ardal hefyd yn chwarae rhan enfawr yn hynna mewn diwylliant yr ardal ac hefyd mae hynna'n cael ei trosglwyddo o genedlaeth ac yna'n troi fel cylchfa bron iawn yn mysg yn ysgolion. Felly, ffocws dy asyniad yw ffocysu ar y defnydd o Gymraeg tu allan y dosbarth, tu allan y wers o gwmpas o ysgol, ond yn ehangach na hwnna hefyd tu allan yr ysgol, sydd yn thema gyfredol iawn, achos wrth gwrs, dyn ni'n symud tuag at miliwn o siaradwyr Cymraeg, ac wedyn, wrth gwrs, mae rôl yr ysgol yn allweddol, ond sut mae symud hwn ymlaen tu allan yr ysgol sydd yn mynd I greu siaradwyr newydd, a fel ti wedi dweud, magu agwedd positif. Nawr, wrth gwrs, ti'n trafod mewn ffordd thema sydd yn bwydod cwricwlwm newydd a thargedau Cymraeg, ond nid traethawd pwnc oedd asyniad un. So pa fath o orweiniad ces ti o'r ysgolion arweiniol o dy hyrwyddwr ymchwil o safbwynt dewis maes, dewis thema ac wedyn myreinio'r ffocws yna? Wel, oeddwn ni cael mentoriaeth penodol yn ein ysgolion lleoliad gyntaf. Felly oeddwn ni cael y Research Champion, Rhyddio'r ymchwil. Rhyddio'r ymchwil yn ein lleoliad gyntaf. Felly oeddwn ni cael trafodaethau, oeddwn ni'n mynd nôl ymlaen. Felly o'n i'n rhoi syniadau. Yn gyntaf, o'n i am mynd lawr trywydd o fewn technoleg a cherddoriaeth yn benodol, sydd ddim yn berthnasol gyda fy mhwnci yn peth. A wedyn, eich oedd yr syniad yna yn rhy gyfyng o bosib a bod o'n anodd darganfod ymchwil a llaw lyfrau a byddai'n cefnogi fy mhwyntiau o bosib ac yn cryfhau fy mhwyntiau fi o fewn yr ymchwil ac ymholi yr traethawd yn ei hun. Felly, nath yr hyrwyddwr ddeithio eich meddyliau yna ehangach mwyn cael mwy o gefnogaeth gyda mwy o llaw lyfrau a gwaith ymchwil a byddai'n gefnogi dy bwyntiau byddai di'n rhoi o fewn y traethawd. Felly, o'n i'n meddwl lawr trywydd strategaethau gyda'r iaith felly, yn ymysg yn Hymru. Ac yna wedi'n defnyddio enghreifftiau o gwledydd tramor fel sail a sylfaen i fy ngwaith. A wedi'n cymryd safbwyntiau gwahanol wedyn a gwneud o'n berthnasol gyda'r cwricwlwm i Gymru beth sy'n cael ei gwthio ymysg y cwricwlwm a wedyn y strategaethau sy'n cael ei ddefnyddio gyda'r llywodraeth. A wedyn cymryd pytiau o wahanol llywodraethau o wledydd tramor unwaith eto. A sut maen nhw wedi gwthio eu gwledydd, eu ieithoedd o'i gwledydd nhw, eu gwledydd ieithoedd llefrifol o fewn yr gwledydd yna, enghraifft Norwy, gyda'r iaith Sami. Wnaethon nhw strategaethau eitha diddorol mwyn gwthio'r iaith a'r defnydd y iaith o mewn ysgolion ac o fewn y gymdeithas wedyn, a wedyn, wel,
welodd nhw cynyddiad reit sylweddol gyda'r defnydd y iaith ymysg ysgolion oherwydd ei strategaethau penodol nhw, a wedyn just tynnu a cysylltu hynny, a sut pa fath o bethau sy'n gallu gweithio. A bethau sy'n bosib ddim yn gweithio oherwydd yr gwahaniaeth diwylliannol ymysg y ddwy wlad. Y fewn fy waith ymchwil i chi, a beth sy'n berthnasol i Cymru ac ysgolion Cymru. Dwi'n credu un o gryfderau dy waith di oedd y ffaith, wrth gwrs ti'n trafod ein cyd-destun ni yng Nghymru, ond y ffaith bod cyfle nawr gyda ti yn dy waith ymchwil i ehangu dy ddealltwriaeth o beth sydd yn digwydd mewn gwledydd eraill, oedd yn gryfder mawr, dwi'n credu. Na fe, da iawn. Felly, yn yr aseiniad, ti'n gorfod dewis 6 ffynhonnell, 6 cam fel petai. Sut est ti ati wedyn i ddewis y 6 cam? Wel, nes i pennu'r cwestiwn i ddechrau, y cwestiwn sef strategaethau i gwthio'r Gymraeg tu hwnt i'r Ystafell Ddosbarth i'r Gymdeithas ehangach. Felly, o'n i'n chwilio am ffynonellau penodol gyda gwefannau fel Journal Academicals a Oxford Academicals ac yn y blaen, so ToYT13 ac yn y blaen. So, darganfod gwneud llaw lyfr i fy hun yn bersonol fel rhyw llyfryddiaeth braslun sydyn, a gweld pa cwestiynau. Felly, o'n i wedi llunio rhyw 20 i 10 ohonyn nhw. A wedyn, torri nhw lawr wedyn, pa rai fyddai mwy o berthnasol wedyn. So, darllen nhw dda pytia ohonyn nhw. A wedyn, darllen nhw eitha sydyn. Ydy'n mynd i fod yn berthnasol ar gyfer yn waith i'n bersonol gyda fy ymchwil i. A wedyn, torri hynny lawr ydyn, gyda'r llyfryddiaeth. Torri efo lawr i 20, a wedyn unwaith mwy i 15, i 10, i gweld gwahanol bytiau wedyn, a tynnu yr holl llyfryddiaeth yna o fewn y waith i allu cymharu a gweld pethau sy'n debyg a pethau sy'n wahanol yn amlwg o fewn y gweithio ymchwil penodol hwnnw. Ond does i lawr i 6 ohonyn nhw wedyn, a byddai'n eitha cry i cryfhau mwyntiau i drio creu strategaethau ac argymellion ar gyfer ysgolion i lwyddo gyda'r iaith Gymraeg a sut bydda hynny'n cynyddu mwy o siaradwyr yn bennaf. Felly, dy strategaeth di oedd darllen yn eang i ddechrau ac wedyn symud a mireinio dy ffocws yn lle mynd just dewis 6 cam ac wedyn dadansoddi'r 6 cam yn fanol. Felly, dwi'n teimlo os fyddech chi'n darganfod 6 cam yn syth a dyfrgan nhw 6 a mynd syth i fewn iddi. Dach chi'n teimlo, dach chi ddim yn darllen yn eang iawn a dyma bod chi'n cyfyngu eich hunan gyda'r defnydd o ffynonellau neu defnydd o pwyntiau gallu cryfhau eich gwaith chi a'ch pwyntiau chi a strategaethau. Felly mae anna'n darllen yn eang oherwydd dach chi anna'n cyfeirio i wahanol llyfryddiaeth hefyd neu ffynonellau oherwydd mae'n helpu chi ac mae'n cefnogi chi eich pwyntiau pan ydych chi'n cyfeirio at wahanol gweithio ymchwil yr holl adrodwyr hyn. Felly, dyn ni ddim yn disgwyl bod ti'n trafod y 6 cam na dim byd felly. Wyt ti jyst yn gallu rhoi blas? Oedd ti'n sôn am un ffynhonnell yn trafod system cefnogi ieithoedd llefrifol yn Norwy, ond jyst i rhoi blas i'r gynulleidfa pa fath o ffynhonnellau oedd gyda ti? Felly oedd gyda i gwaith gan Ozek a Williams gyda'r The Sami in Norway and Welsh in Wales in comparative perspective. So, gwahaniaethau ymysg y ddwy wlad, a pan bod un gwlad yn ffynnu gyda'r cynyddiad o'r iaith, a wedyn un gwlad ddim yn gwneud cystal o bosib gyda'r gwthio yna o'r defnydd iaith o mewn y gymdeithas ehangach. A wedyn oedd gennau gwaith gan Beauchamp a Crick wedyn, oedd yn Conceptualising Education in Wales through Reform, Identity, Language and History. Felly oedd hwnnw yn canolbwyntio mwy amdan diwylliant a hanes rhai ardaloedd mwy difreintiedig o bosib. A beth mae isabwyntiau gwleidyddiaeth nhw o fewn yr ardal. Felly, gyda chi'r ardal y cymoedd i gyd. A pam bod gen nhw eitha meddylfryd eitha negatif tuag at iaith yn bennaf. A pan bod eu defnydd nhw ddim yn gystal o gymharu a llefydd eraill fel yn Ogledd Cymru. Felly yna'n canolbwyntio mwy amdan yr ardaloedd hyn a sut allwn ni gwthio y defnydd mwy o'r iaith. Ond hefyd, oedd rwy'n egluro, oedd o'n mynd i fod yn anodd i allu newid agwedd pobl hefyd o fewn yr amgylchfyd, o fewn yr ardaloedd hynny.
Sut byddai strategaethau hynny yn gallu gwthio ac ail-strwythuro pethau o fewn yr ysgolion. Cynyddu a sut bod nhw efo agwedd gwell yn gadael ysgol wedyn. A sut bod nhw mwy hyderus yn siarad iaith. Gyda'i ffrindiau neu teuluoedd. A wedyn, symud ymlaen wedyn, gwaith Lan yn 2007, The Language Use and Language Attitudes in Wales, mae hynna'n canolbwyntio math o tebyg, felly o'n i'n gallu cyferbynnu'r gwaith yr oedd o wedi wneud yn fanna, a wedyn y gwaith cynt gan Cric a Bowsiom, wedyn gallu gweld tebygrwydd a pethau sy'n wahanol, a wedyn cyfeirio at wahanol stwff. A wedyn mewn plethu, plethu bethu. Plethu stwff gyda'i gilydd, felly, a trio gweld y tebygrwydd a pethau sy'n cyferbynnu o bosib. A wedyn pa fath o safbwyntiau gwahanol gyda nhw i ddweud. Oedd o reit ddiddorol yn gwneud hynny. A wedyn gwaith Gather Cole a Thomas wedyn yn 2007, sef Factors Contributing to Language Transmission in Bilingual Families. Felly roedd hynny'n canolbwyntio mwy amdan agwedd teuluoedd at trio magu a trio trosglwyddo'r iaith i'w plant nhw. A gweld sut allan nhw newid agwedd rhieni ifanc i'r defnyddio'r iaith i'w plant nhw yn bennaf. Ac roedd yr papur hwnnw yn hefyd yn meddwl am strategaethau sydd gallu rhieni i helpu, sef rhoi grant i rai rhieni fynd i sy'n uniaith Saesneg i ddysgu Cymraeg ar y cyd gyda'i plant. Felly bydden nhw, tra bod y plentyn yn tyfu fyny, bod nhw'n dysgu Cymraeg ar y cyd a bod nhw'n dysgu geiriau newydd ac yn helpu gilydd ac yn cefnogi gilydd yn bennaf. So ti wir yn trial trafod y llun mawr a'r cyfleoedd cenedlaethol sydd ar gael i newid iaith pobl a newid agwedd pobl tuag at yr iaith. A wedyn yn bymed ges i gwaith Barack a Bialystok yn 2002, gwaith Bilingual Effects on the Cognitive and Linguistic Development, Role of Language, Cultural Background and Education. Felly, hwnna math tebyg unwaith i waith Cric a Thomas unwaith eto. Felly, yr cefndiroedd, rhai teuluoedd a'r ardaloedd. A wedyn gwaith Jones a Martin Jones wedyn yn 2004, Bilingual Education and Language Revitalisation in Wales, Past Achievements and Current Issues. Felly, oedd yr papur hwnnw'n sôn am yr pethau pa strategaethau sydd wedi gweithio yng Nghymru. Ac mae'r Cymru yn un o'r ieithoedd Celtaidd mwyaf sydd ffynnu ar hyn o bryd o gymaru a Gwyddeleg a'r Gaelic yn yr Alban. A mae'r Cymru yn gwneud yn arbennig o dda yn mysg yn y 50au, 60au a 70au cynnar o sut i allu wthio'r iaith ac bod y iaith yn goroesi fel petai. Ond bod na ddiriwiad wedyn yn yr 2010au a bod yr niferoedd wedi gostwng yn amlwg a pa fath o broblemau sydd wedi codi erbyn hyn a sut allwn ni defnyddio hen wersi o bosib i gwthio yr iaith ymhellach yn ei blaen a sut bod yr iaith yn mynd i goroesi tuag at y dyfodol pellach. Na fe. Felly, ar ôl gwneud yr ymchwil, wedyn y disgwyl yw bod ti'n tynnu casgliadau ac wedyn ti'n creu rhestr o argymhellion ar gyfer yr ysgol arweiniol. Nawr, wrth gwrs, mae rhai o'r themau mawr tu hwnt am gyffred neu allu'r ysgol i reoli, ond eto, dwi'n siŵr bod casgliadau pwysig gyda ti, un o ran yr ysgol a dau casgliadau eraill. So beth oedd dy awgrymiadau neu dy argymhellion a dy gasgliadau? So, felly, argymhellion ni oedd, pwynt gyntaf yn eisiau oedd mabwysiadu model cymunedol dwyieithog gan annog myfyrwyr i gyrmuso ei sgilio iaith wedi ysbrydoli gan gwaith Williams a Osic. Gan datblygu rhaglen gynwysfar o brosiectau gweithgareddau awyr agored neu gweithiau credigol lle i gwthio i defnydd o iaith nhw mewn gweithgareddau hwyliog yn bennaf. A wedyn bod yr ysgolion hyn yn cael defnydd dda o'r Gymraeg mewn cydweithrediad gyda'r urdd, Coleg Cymraeg ac ysteddfod genedlaethol yn amlwg, pa fath o strategaethau allan ni ddefnyddio. Llawer o ysgolion yn gwneud o yn bennaf, ond ydy pob un ysgol yn ei ddefnyddio nhw. Dwi'n credu, ac dwi'n sicr iawn os oedd yr ysgol hon yn arbennig oedd yn ei ynddi yn defnyddio'r holl strategaethau a'r holl
gefnogaeth a gallu nhw gael i'w gorau gallu nhw mwyn magu berthynas dda gyda'r iaith Gymraeg ymysg y disgyblion. Ail argymhelliad i oedd cynnal gweithdai creadigol unwaith eto wedi sylwi am gylch chwedlau ac hanes diwylliannol yr ardal leol. Felly, roedd hynny ar cyd gyda'r gwaith cwricwlwm yn Gymru i canolbwyntio ar mwy o gwaith mae disgyblion yn gwneud am ei hardal leol a Cymru bennaf. Felly, oedden nhw'n dysgu mwy am ei milltir sgwar mwy na lai a bod nhw'n cael mwynhad o gwneud hynny a dysgu mwy am ei hanes nhw, am ei cymuned leol a yr ardal y bennaf lle oedden nhw'n dysgu mwy am hanes a yr gwreiddiau diwylliannol nhw'n gael a'i etifeddiaeth yn bennaf a wedyn gwneud siŵr bod nhw'n elfen o berthyn yno a bod nhw'n gallu teimlo gyda mwy o falchder o'i hunaniaeth fel Cymru, glan ag oyw. Ac os dwi'n cofio'n iawn, oedd rhai syniadau ymarferol gyda ti ynglyn sut gallai'r ysgol wneud rhywbeth felly. Ydw i'n iawn? Felly o'n i'n cael rhai syniadau meithrin hyfedredd iaith trwy brofedau trochi creadigol. Sesiynau hyn, creu awyrgylch bywiog gan annog-fyfyrwyr i fynegu hynna'n artistig wrth gei cerddoriaeth a chalf wedi ysbrydoli gan ei hardal leol. Felly oedden nhw'n cael gweithdai, felly byddai siaradwyr gwadd neu pobl o draw i'w helpu nhw fel sesiwn meistr creadigol, mae'n siŵr, i pobl i drio helpu nhw i greu cerddoriaeth, i disgrifio ei ardal a wedyn creu pytiau o gerddi, mae'n siŵr, a gwaith creadigol, straeon creadigol am ei ardal. Fy nhrydydd argymhelliad oedd annog cyfranogiad rheni i hybu datblygiad y Gymraeg gan alunio gyda gymchwil Gaddacol a Thomas yn y 2007. Roedd hyn yn pwysleisio'r cysylltiad rhwng defnydd iaith y rhieni a datblygiad iaith y plentyn, gan gyflwyno mentra sy'n annog i rhieni siarad Cymraeg ar y cyd gyda'i plant mewn gweithgareddiau hwyliog megis gigs, quizzes a gemau i'r gymuned leol. Felly, yn amlwg, mae'r defnydd o eisteddfodau yn helpu gyda'r gigs, bod yr ysgol yn trefnu mwy o quizzes yn amlwg, bod yr ysgol ei hun fel hwb i'r gymuned, fel hwb saff i'r gymuned defnyddio iaith yn rheolaidd, a bod yna mwy o ddigwyddiadau yn digwydd, a bod yna mwy o deimlad cymunedol yn hyd yr ysgol. A wedyn bod hyn yn gallu annog mwy o'i rhieni i gweld y wir gwerth o siarad Cymraeg yn gymdeithasol, a sut gallu hynny newid i agwedd nhw. Os byddai nhw eisiau siarad Cymraeg ar y cyd hefyd, a trio gwthio i plant i wneud siŵr bod nhw'n siarad Cymraeg gyda'i ffrindiau o fewn yr ysgol, a gweld y wir gwerth o fewn siarad Cymraeg. Achos eto pwysigrwydd cydweithio gyda rhieni. Falle yn enwedig yn y sector yma, achos bod llawer o rhieni ddim yn siarad Cymraeg, felly mae'n rhaid bod yr ysgol yn cyfnod Cymraeg yn gwneud ymdrechion arbennig dwi'n credu i ddal a chefnogi rhieni felly. Gwych. Unrhyw beth arall? Ac yn ola, strategaethau cyffrous i fiogi defnydd y Gymraeg yn eto. Felly, cynnal ac arhwyddo gweithgareddau cyfrwng Gymraeg y gymuned a chroesawu i amryw o ddigwyddiadau megis dramau a eisteddfodau chynerddau unwaith eto, rhywbeth tebyg unwaith eto mwyn meithrin mwy o deimlad cymunedol o fewn yr ysgol. Da iawn. Felly, o dy safbwynt di, fel myfyriwr a fel ymchwilydd, beth oedd effaith yr ymchwil yna arna ti ac ar dy ddatblygiad personol a proffesiynol? Mi roedd yn agoriad llygad. Gweld bod na ddirywed eitha mawr o fewn mynd i'r ysgolion hyn yn y de, oherwydd yn amlwg dwi'n dod o'r gogledd. Mae'n agwedd holl wahanol yn y gogledd yn amlwg o gymharu ar ysgolion yn y de-ddwyrain o bosib. Dwi'n gweld o'r reit diddorol sut beth yw agwedd athrawon o fewn adrannau Gymraeg wahanol. Felly mae yna agwedd lle mae'r disgyblion yn teimlo fel bod o mwy o waith calad siarad Cymraeg, a mae disgyblion fel arfer yn hoffi mynd y gwrthwyneb i athrawon. Felly, os mae athrawon yn deitha chdi wneud waith, ti'n amlwg mynd i wneud yr gwrthwyneb. Felly, mae yna bach o deimlad fel ar y funud dwi'n teimlo ymysg ysgolion Cymraeg. Dim yn anhywir, oherwydd mae anna'n gwythio nhw i defnyddio eu sgiliau iaith yn amlwg ar y cyd gyda athrawon a disgyblion. Ond eich meithrin mwy o elfen gymdeithasol i'r Gymraeg a mwy
siarad gyda nhw mwy mewn sefyllfaoedd amgylchfyd hwyliog gyda nhw. Ella bydden nhw'n llai pryderus wedyn yn defnyddio'r iaith. Oherwydd mae gweithio ymchwil yn credu fod yna bryder siarad ail iaith, a mae yna rhai disgyblion yn aml iawn yn naturiol yn mynd i'w mamiaeth yn amlwg beth maen nhw wedi siarad gyda'i teuluoedd. A mae'n anodd iawn i nhw weithiau i gael yr hyder yna i siarad y Gymraeg yn rhwydd ac yn gyda hyder. Ond yn amlwg mae llawer anna'n cael ei wneud i gwthio hynny, i gwthio hyder nhw, eu cymhelliant nhw, eu agwedd nhw, tuag at yr iaith. Ond gyda'r strategaethau hyn, dwi'n credu, os byddai llawer o ysgolion yn gwthio hyn, gwneud mwy o teimlad cymnedol gyda disgyblion, a gwneud elfen o berthyn gyda nhw, a gwneud nhw'n falch, felly mae'n dod o'i milltir sgwar a'i hynaniaeth fel Cymru ifanc. Dwi'n credu byddai hynny'n gallu cefnogi groesau'r iaith. A hefyd, efallai, ar ôl ystyried effaith cyfnod Covid, efallai bod angen mynd ar ôl strategaethau pwrpasol fel hyn i trial adennill tir, efallai bod plant wedi colli tipyn bach o ran a'i defnydd nhw'r Gymraeg neu eu hyder nhw, achos mae hwnna'n mynd i gael effaith ar y plant yn bendant. Felly, y cwestiwn nesaf, wrth gwrs mae disgwyl bod ti'n rhannu dy ymchwil gyda'r ysgol arweiniol. So, sut oedd yr ysgol yma wedi trefnu? Sut nes ti rannu dy waith di gyda nhw? Felly, wnaethon ni drefnu galwad ar Zoom, yn amlwg, neu Teams, neu beth bynnag oedd o. Wedyn galwad gyda un o'r uwch tîm rheoli, felly oedden ni gyd gorfod gwneud cyflwyniad i un o'r uwch tîm rheoli, pwy bynnag sydd wedi cael ei pennu, oedd wedi cael ei drefnu. Felly, oedden ni wedi egluro fan gwaith dros Teams gan gyflwyno yr infograffeg, sef y ffeithlyn, a'r disgrifio'r infograffeg wedyn, disgyfryn waith ymchwil i, a sut wedi gwneud hynny ar y cyd gyda fy ymchwil i o fewn yr ysgol, a sut gallu hynny fod yn berthnasol i'r ysgol hefyd, a fod yn gymorth iddyn nhw wrth symud ymlaen gyda'i strategaethau nhw o hybu a cynyddu'r nifer siaradwyr. Achos beth sydd yn bwysig gyda gwaith ymchwil felly, dwi'n credu, yw ar ôl gwneud gwaith ymchwil felly, bod cyfle chi rannu, na mae fi jyst yn eistedd gyda'r person yna, a dwi ddim yn cael ei rhannu yn y ffordd dylai fe. Felly gobeithio bod, dwi'n siŵr bod yr ysgol wedi manteisio ar ymchwil di, ac wedyn yn y dyfodol bydd modd gweld effaith ymchwil felly ar y dysgwyr, achos dyna beth ni eisiau gweld plant yn defnyddio'r Gymraeg. Felly, cwestiwn olaf nawr yw pa gyngor bas y ti'n rhoi i rhywun nawr, meddwl am y cwrs y flwyddyn nesaf, y myfyriwr newydd, sydd yn dechrau meddwl am aseiniad 1, pa gyngor bydde ti'n rhoi i rhywun? Y cyngor byddwn ni'n ei roi ydy cofiwch weithio arno pan ydych chi yn yr ysgol. Peidiwch a defnyddio'r amser rhydd yna pan ydych chi gael yn yr ysgol i wneud y pebl pad yn unig. Cofiwch, mae anna neu gwaith, ydych chi cael amser lenni sy'n cael ei bennu mwyn ymchwil ac ymholi, felly defnyddiwch yr amser yna i chwilio am cabs gwahanol neu ffynonau ymchwil gwahanol, ffynonellau. A wedyn, defnyddio'r amser yna rydych chi gael o fewn yr ysgol pan ydych chi gael amser rhydd i weithio ar eich gwaith. A wedyn, ydych chi gallu gweithio ar hyn mewn bob pytiad ydyn, a ydych chi gweld safbwyntau gwahanol pan ydych chi o fewn y profiad ydyn, ydych chi gweld nes i'n meddwl am hynny, ydych chi gweld profiadau newydd o fewn yr ysgol, a sut gall athrawon defnyddio'r strategaethau hyn o fewn eu gwersi, a ydych chi gallu gofyn wrth athrawon am gymorth, a ydych chi gallu gofyn am safbwyntiau rhai athrawon am yr cwestiwn perthnasol chi gyda'r gwaith. Mae'n bwysig cael safbwyntiau athrawon yn gyson, oherwydd mae nhw'n rhoi cymorth yn amlwg, a wedyn mae nhw'n rhoi eu meddylfryd nhw ar y peth, a sut bydden nhw'n mynd ati i gwblhau gwaith. A wedyn, mae'n amlwg, maen nhw wedi bod yn y maes ers blynyddoedd erbyn hyn. A maen nhw'n gwybod sut mae'r ysgolion hyn yn gweithio o tu fewn a tu allan, a sut mae disgyblion yn mateb i'r rhan fwyaf o'r strategaethau hyn mae'r athrawon yn ei ddefnyddio, mae'n siŵr. Felly mae'n bwysig iawn gofyn am gymorth y hyd, defnyddio'r mentoriaid oherwydd maen nhw yna am reswm. Defnyddio'r athrawon yn bennaf, oherwydd maen nhw'n gallu gwneud safbwyntau gwahanol a diddorol i chi. Ac yn amlwg, dwi'n meddwl, cymryd eich amser yn y gwaith, dim rhithro yn y gwaith. Gwneud siŵr bod chi'n gwneud digon o fewn yr amser rhydd wedi rhoi, yn lle bod chi'n gwneud bob dim cyfyn o fewn cyfnod
byr o amser. Na fe. OK, wel, diolch yn fawr am y cyfle i drafod y ymchwil. Nes i fwynhau ddarllen dy waith yn fawr iawn o safbwynt y Gymraeg, ond eto mae dy faes di yn berthnasol i bob myfyriwr, pob pwnc, achos ni'n trafod pethau tu allan y dosbarth ac wedyn newid agwedd a newid arfer yn y defnydd o'r iaith. Felly diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr. OK, diolch yn fawr te, hwyl. Mae tameidiau o ymchwil tar gan y tîm y tu ôl Emma and Tom Talk Teaching ac yn cael ei gyflwyno'r wythnos hon gan Dr Gina Morgan. Mae'n arddangos yr ymchwil gorau gan athrawon dan hyfforddiant o badneriaeth Caerdydd ar gyfer addysg gychwynnol i athrawon. Diolch yn fawr i Rhydian Williams am rannu ei hymchwil gyda ni heddiw. Mae gwaith celf y podlediad wedi ei ddarlunio gan Beth Blanford a'r gerddoriaeth wedi ei threfnu gan Cameron Stewart. Byddwn nôl yr wythnos nesaf a phenod arferol a bydd ein podlediad tameidiau o ymchwil nôl yn fuan.